В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 103,8-ва, Дарбантив 104,9-ва, Хасавюртрив 101,5 зуьн салам рашал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа даччин дурну дурана Рианатта Саидова. Режиссёрнал пултрал чӀа бур Светлана Сейтусейнова. Цал кутӀану миву бумуни. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул тӀайла дурккунни республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул бигарданин бувну бюджетравун дучӀайсса аьрцу ххишала даврил масала халбигьлайсса совещание. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов даврил аьрххилий Москвалий унвахьуна увкьунни балугъра бугьаврил агентстволул каялул чинащал. Халкьуннал Мажлисрал депутатталхьуна бувкьунни военкомнащал. Дунияллул хаварду. Уттиваннава цеминнуй гьартарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул тӀайла дурккунни республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул бигарданин бувну бюджетравун дучӀайсса аьрцу ххишала даврил масала халбигьлайсса совещание. Мунал бусаврин бувну сакин бантӀий бур мукьва даралул группартту: Зунтта райондал, МахӀачкъала шагьрулул кьиблалул ва ухсувнил. Мивунгу буххамттӀий бур низам дуруччай органнал, налогру датӀаврил органнал, захӀматрал инспекциялул вакилтал. Ми группартал каялул читалну бикӀамттӀий бур вице-премьертал ва экономикалул ва харжирдал, яни финансирдал министртал. Миннал биттурбан аьркинсса масала хъанахъиссар машлуха зузисса ишбашаранчитал ххютула буккан баву, яни налогру дуллали баву, миннал налогру дуллалаврил низам дихьаву. Аьркинссар иширайну кумаг буллан налогру дуллалисса ишбашаранчитуран хӀукуматрал чулхасса кумаг ласун, увкунни Абдулмуслим Абдулмуслимовлул. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов даврил аьрххилий Москвалий унвахьуна увкьунни балугъру бугьаврил агентстволул каялул чинащал. Мику халбигьлай бия республикалул властрал дуллан аьркинсса давуртту ва Росрыболовстволул чулуха цукунсса кумаг бантӀий бурил. Халбигьунни Каспий ххирил килкка чӀявбаврил ва бугьаврил, миккусса балугърал луртаннарал хъирив лаян даву. Хаснура хъуннансса къулагъастия Ачиковскил бярдаву балугъ бугьаврил масалалул чулухуннай. Абдулмуслим Абдулмуслимовлул бувсунни ми бярдал лагру хъанахъишиву 2500 гектар ва микку щинал дузалну бушиву анжах 2 процент бярдал. Шин чанна душурин бувну балугъру чан хъанай бур. Мунияту аьркинну бур Терек ниххял 11 километралула хъиширисса хъяртта марцӀдан, увкунни хӀукуматрал каялул чинал. Ва ххибунни мудавудан 104 миллион къуруш аьрцул аьркинну душиву. Хьуна бакьаврий дунни ми бярду ябаврил аьнсса плангу. Дагъусттан Республикалул туризмалул министр Эмин Мирданов даврил аьрххилий Азербайжаннаву унвахьуна увкьунни республикалул туристурал компаниярдал каялул читуращал. Дагъусттаннал вакилтурал халбигьунни чил билаятирттаясса даврил иртакьтуращал дуллансса давурттал планну. Хасну ихтилатру бунни «Паша Травел» тӀисса ххижунсса Азербайжаннал туризмалул компаниялул вакилтуращал. Миннал халбигьунни Азербайжаннава туристтал Дагъусттаннин тӀайла буккаврил ва Азербайжаннал гидтуращал информациялул турду тӀайла дуккаврил масаларду. «Бахт» тӀисса инвестициялул проектраву дуллалисса давурттал ялтту увкунни Дагъусттан Республикалул шяраваллил хозяйстволул министрнал цалчинмай хъиривчу Шарип Шарипов. Му хозяйстволул дур 200 гектар ццунсса багъирдал, миннува 22 гектар хъвартул мурхьру ливчӀми гьивчул. Гьашинусса шиналгу дургьунни 40 гектар багъирдал. Ца гектарданий бугьлай бур 3600 мурхьру. Му бакъассагу хозяйстволул гьашину август зуруй зузи бантӀий бур 10 000 тонна ахъулссаннул ядайсса база. Буйнакскалла райондалул бакӀчи Уллубий Ханмурзаев хьуна увкьунни чиркӀай шяраваллил агьалийнащал. Мунинсса сававхьунни Росрыболовство идаралул Ухсувнил Кавказрайсса филиалданул баян бувну бикӀшиву ЧиркӀеннал водохранилищелуву мукьра участок инвестициялул проектран личӀидансса маша. Агьалийнал хӀачӀ бур форель бугьайсса хозяйство тӀитӀир чанчӀавасса туристтал букӀлай хӀачӀан ишладайсса шин чапал хъананссартӀи. БавтӀуминнащал ихтилат буллай райондалул бакӀчинал кӀицӀлавгунни жамядра разишинна дакъа мукунсса давуртту къадантӀишиву. Республикалул каялувчи зул чурух урва зуя ихтияр дакъашикку цукунчӀувсса дявуртту къадуллантӀиссар увкунни Халмурзаевлул. Муния мукьах чиркӀи шяраваллил агьалинашва хьуна укьунни микку дявуртту дуллантӀи йикӀсса инвестор ва багъишла итаву тавакъкъугӀ бунни чиркӀиннал агьалинах. Дагъустай Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутатал Марина Котенко, Елена Ельникова, Имран Аваев ва ХӀусман Булатов хьуна бавкьунни МахӀачкъалалал гӀяралил комиссар Геннадий Кьурбановлущал. Хьуна бакъаври гьуртту хьунни МахӀачкъалалал Ленинский райондалул депутатурал мажлисрал председатель Мисай Султамутовгу. Микку хӀаз бунни Дагъустанная интту гӀяралил къуллугъ буллан жагьилтал буцаврил масъала. ГӀяралил комиссарнал депутатурах бувсунни апрелданул 1-ни дайдирхьусса гӀяралил къуллугъ баврил кампаниялул даврия. Армия хъанахъиссар 11 жагьилнал къуртал бян аьркинсса Чувшиврул школану, увкунни Геннадий Кьурбановлул. Депутатуралгу бувсунни циппа хӀадурну бушиву му даврил чӀяравбацӀан ва бюхъайсса кумаг бян. Му бакъассагу хьуна бакъаври хӀаз бунни хасса гӀяралил операциялул гьуртту хъанахъисса инсантуранса ва кьутӀирдайн бувна гӀяралил къуллугъ буллалисса жагьилтуранса хӀаллахшиннардая. МахӀачкъалалал администрациялий тӀайла дурккунни республикалий мусил азар, яъни корь агьалинавух бивхьун къаритансса чаранну лякъяврин хасдурсса совещание. Микку гьуртту хьунни МахӀачкъалалал мэрнал буржу биттур буллалисса Ризван ГъазимухӀаммадов, Дагъустай Республикалул цӀуллусахшиву дуруччаврил министр Татьяна Беляева, республикалул хъунама санитар хӀакимнал буржу биттур буллалисса Залимхан ГӀумариев, цӀуллусахшиву дуруччаврил министерствалул ва кӀулшиву дулаврил министерствалул вакилтал ва муниципалитетирттал школардал директортал. Залимхан ГӀумариевлул чӀурчӀав дунни цӀанасса чӀумал МахӀачкъалалив сияхӀрай лавсун бушиври 85 000-ннил къашавайсса инсантал. ЛаькӀсса шинал ва чӀумал къашавайсса инсантал ялунличин къабувсия. Мунал ялагу бувсунни къашай хьуминнал 92% прививкайртту къадурсса инсантал бушиври. Ризван ГъазимухӀаммадовлул МахӀачкъалалал кӀулшиву дулаврил идарарттал каялувчитурай бигар бивхьунни зузалтрал ва дуклакки гӀурчӀал чурхал гъилишиву, яъни температура гьарицагу кьиних ххал дуллан ва школардайсса матахӀрай ва оргтехникарттай дезинфекция дуллан. ЦукунчӀув къабучӀиссар кӀулшиву дулаврил идарардай му азар бивхьун дитан. Нанава ялу ацӀанна му иширал, увкунни ГъазимухӀаммадовлул. Му бакъассагу школардал директортурай ва гӀурчӀал ясли-багъирдал каялувчитурай бигарду бивхьунни нитти бутташал ихтилатру буллан гӀурчӀан прививкайрттудан аьркиншивриясса. Дагъустай Республикалул культуралул министерствалий библиотекардал каялувчитурашал ххал бивхьунни Дагъустаннал халкьуннал шаир Расул ХӀамзатовлун турша шиншаврин хасдурсса проектру тӀайла дуккаврил масъала. Миллатирттал библиотекалуву тӀайла дуккантӀиссар «Поэтический век Расула Гамзатова» тӀисса цӀанилусса шалагу гӀярасатнал конференция. Микку гьуртту хьунтӀиссар билаятрал личӀи-личӀисса регионнаясса федерал библиотекарттал пишакартал, чичулт ва литературоведтал. Конференциялий тӀайла буккантӀиссар поэзиялул флешмобру, выставкартту, шаирнал гӀурмулия бусласисса кинорду. Библиотекалул директор ГӀали ГӀалиевлул бусаврин бувну мероприятияртту тӀайла дуккантӀиссар сентябрдани. Республикалул гӀурчӀал библиотекалул тӀайла дуккантӀиссар «Нет границ между сердцами. Дети читают Расула Гамзатова» тӀисса гӀурчӀал творчестволул фестиваль. Му библиотекалул каялувчи СултӀанат Загьидовал бусаврин бувну шамма хӀантлул мутталий гӀурчӀаша бюхъантӀиссар хьуна бакьин жагьилсса чичултрашал. Микку ялагу тӀайла дуккантӀиссар гӀурчӀал суратирттал выставкартту, чӀява блогертурал школарду, ХӀамзатов тӀисса квестру ва гъалгъалул лабораторияртту. Дагъустай Республикалул культуралул министр Зарема Буттаевал чӀурчӀав дунни, микку гьуртту хъанахъиминнаша бюхъантӀишиври миллатирттал культуралущал кӀул хьун ва тӀайла буккантӀишиври баркаллал тахӀунттай накьичдишаврил мастер-классгу. Расул ХӀамзатовлун турша шиншаврил юбилейран хасдурну «ГӀярасаттул тарихри» тӀисса мультимедийный музейравус хӀакиндуллай байбивхьунни хъунасса шаирнан хасдурсса выставка. Выставкалинсса хӀадуршиннарал ялтту уккан увкӀунни «ГӀярасаттул тарихри» тӀисса федерал проектрал каялувчи Александр Мясников. МахӀачкъалаливсса филиалданул директор Тимур Велихановлущал мунал ххал бивхьунни выставкалул концепция ва формат. Му выставкалул ляличӀишиву хъанахъиссар кьуния шанна региондал музейрдаву ккаккан буллантӀишиву ва микку Расул ХӀамзатов шаир хӀисаврай акъассагу инсан, философ хӀисаврайгу ккаккан АнтӀишив. ЦӀусалакра райондавий волонтёртурал хӀаламтӀайла бувккунни «Контракт рехчӀин, арали къуллугъ баврия» бусласисса акция. МутӀайла бувккунни Аьрасатнал Федерациялул Ярагъуннил гужурдавасса контрактрайсса арали къуллугъ ина язи бувгьуссартӀисса цӀанилу. Хушаврил волонтёртал дачӀлайбия шяраваллавух листовкарттӀу ва лачӀлайбия гӀувчаврил баннертӀу. Микку бувчӀин буллай бур контракт рехчӀинсса къуллугърал мянпатрая. ЦӀусалакра райондалиясса кӀилчиммур курсрал студент Жахар Шихалиевлул Ухсуннил Кавказрал федерал округрал шахматирттӀал чемпионатрай хушавлар сунни. Чемпионат тӀайла дурккунни МахӀачкъалалив Анатолий Карповрул цӀанисса шахматирттӀал школалув. Дуниялул ва Европанал первенствалул гьурттӀучинал бухбунни Чачаннавасса ва Дагъусттаннаясса муттаяйтал. УттӀининго Жохардул вара турнирданил лавсуссия арцул ва чарвитул медаллу. Утти тӀурчаллар сунни мусил медаль. Барчавуллай буруд Жохар лекьсса хушаврищал. Ккула райондалул азарханалул зузалтрал 11 шиврул дарсру тӀайла дурккунни райондал школардаву. Мероприятиярттай буслайбия пӀапӀрус учаврил заралдания. Дарсирдайн бувсунни таммакулул ва хӀан хӀачӀаврил 11 шиврун биян буллайсса зараллая. Ккаккандунни 11 шиву дуруччавриясса кино. Дуклакки гӀурчӀру хъуннасса гъирарай ва къулагъасрай вичӀидиршунубия бусласи муних. Жу бусарду цӀусса хаварду. УттӀи вичӀиди шяра хъиривсса передачалух. Хъиривсса.